como cantaba el brujo de la cueva de la granja. Sería una estupidez porque no tengo la partitura. Pero sí, por ejemplo, sé cómo hacían un rito relacionado con la luna y con la fertilidad de los indios del Canadá. ¿Eh? En mis años mozos, ya cuando yo era Boy Scout, cantábamos esto. Por las noches cuando la luna como pata se eleva, ilumina la montaña y también la pradera. Viejos lobos de la tribu cantan al espíritu del fuego. Esto es una flauta, pero no es una flauta normal. Ya que hablábamos de indios, vamos a contar la historia de esta flauta. Esto es una réplica en metacrilato o en PVC, no sé exactamente en qué, de una flauta Nasazzi. Cuando los europeos llegamos al continente norteamericano, ya habían desaparecido una serie de tribus, en concreto las tribus Nasazzi, los indios pueblo, que habitaban en el cañón del Chaco y en Mesa Verde. Entonces construían este tipo de flautas que las hacían con fémures. Dicen, si soy capaz de hacerlas sonar, que no es fácil, que sonarían más o menos así. Está asociada pues a, digamos, a las tradiciones populares, o sea, no hay ninguna que quizás se salvara de esto, pero hay algunas que son muy específicas. A mí me gusta mucho esta, que no es muy antigua, porque la letra es de Gabriel y Galán y fue adoptada como himno por los scouts de España. He corrido con un potro por los montes, he plantado en el peñasco la buitrera, he arrojado los castores de sus nidos y cazado los castores en sus pies. Si es verdad que se encuentran aturdidos de la mágica ciudad por el estruendo, les invito que se vengan a mis campos, les invito que se vengan a mis yermos. Lo solemne dice menos que lo humilde, la quietud dice más que el movimiento, las palabras dicen menos que los ruidos, y los ruidos dicen menos que el silencio. De Vietnam y es imitación de una flauta de hueso de 30.000 años. La llaman Sakuhachi. Tiene un sonido muy curioso. Si yo la supiera tocar, sabría hacer cosas maravillosas, pero lo poco que sé, bueno, suena bien. (Risa)
La única pena es que tiene una limitación pentatónica que... A ver, ¿a quién se le ocurre en España cuál puede ser la canción más telúrica de todas las que ha oído en su vida? Y esta, no me digáis que la conocéis. Hay dos. Dos canciones profundamente telúricas. ¿No se os ocurre? El habla de Masiel. esa no es exactamente telúrica. A ver si suena esta de la Macarena. Y os parece lo suficientemente telúrica. A ver. Todo pasa y todo pasa. Pero lo nuestro es pasar. Pasar haciendo camino. Camino sobre el mar. Nunca reseguir la gloria. Y dejar en la memoria. Los hombres y la canción. Como los mundos sutiles. Ingravidos y gentiles, como pompas de carbón. Me gusta verlos pintarse, de soles a volar, bajo el cielo azul temblar, súbitamente y quebrarse, nunca perseguir la gloria. Y dejar en la memoria de los hombres mi canción. Otra, más telúrica todavía. Vamos a ver. Y además del mismo. ¡Ale! Quizás porque mi niñez sigue durmiendo en tu playa y escondido entre las cañas duerme mi primer amor. Llevo tu luz y color por donde quiera que vaya y amontonado en tu arena guardo amor, juegos y penas. Yo la piel llevo el sabor amargo del llanto eterno que han perdido en ti 100 pueblos y Algeciras a Estambul para que pinten de azul por las noches de invierno. Y a fuerza de desventuras los más profunda y oscura a tus atardeceres rojos se acostumbraron mis ojos como el recodo al camino. Soy castor, soy embustero, me gusta el fuego y el vino, tengo el alma de marinero, que no eres yo, nací en el Mediterráneo, nací en el Mediterráneo. Parece lo suficientemente terrorífico. You feel of my senses, like a rock in the forest, like a night on the springtime, like a walk in the rain, like a snow in the desert, like a love in the motion. Only neon cancer won't feel me again. I got a nobis nomine domini, no nobis domine, set nomini, set nomini, tu da gloriam. No nobis nomine domini, no nobis domine, set nomini. Et nomini tu da gloria. Esto 50 voces suena mejor, ¿eh? Así que os recomiendo que veáis a Enrique V y veáis la escena final, que es absolutamente fabulosa. Además, si en vez de cantarlo aquí lo hubiera cantado en una bóveda románica, que es donde hay que cantar estas cosas, pues no quedaría tan ridículo. De las gilipollas canciones de amor que llenan las libretas de los sueños de los adolescentes. Y dije que había canciones de amor que sí merecían la pena. Hay una que sí la merece.
Y con esto quiero terminar. Como gasto papeles recordándote, como me haces hablar en el silencio, cuando te me quitas de las ganas, aunque nadie me vea nunca contigo. Y como pasa el tiempo, que de pronto son años sin pasar tú por mí detenida, te doy una canción, se abre una puerta y de las sombras sales tú. Te doy una canción de madrugada cuando más quiero tu luz. Te doy una canción cuando apareces el misterio del amor. Y si no apareces no me importa, yo te doy una canción. Si miro un poco afuera me detengo, la ciudad se destruye y yo cantando, las gentes que me quieren y que me odian no me van a perdonar que me distraigan. Creen que lo digo todo, que me juego la vida porque no te conocen ni te sienten. Te doy una canción y hago un discurso sobre mi derecho a hablar. Te doy una canción con mis dos manos, con las mismas de matar. Te doy una canción y digo patria y sigo hablando para ti. Te doy una canción como un discurso, un poema, un disparo, una guerrilla. Como doy